Assalamualaikum dan balik lagi di channel Hafiz Channel. Jadi seperti kali ini kita akan unboxing guys. Tapi ini unboxingnya parah kayak banget. Mic clip on dan juga tripod guys. Ini barangnya udah datang. Ini ada tulisannya clip on bando dan tripod mini. Ini kita gunting. Oke, langsung aja kita buka. Oke, jadi kita pindah tempat aja. Jadi tadi tuh video yang tadi tuh errornya gara-gara tadi jadi tiba-tiba tuh pas saya lagi edit yang harusnya 5 menit malah jadi 49 detik doang ya, gitu deh, error. Nah ya kalau gitu kita lanjutin aja. Ini udah dibuka. Pertama di sini ada mic-nya. Ini mic-nya kita pakai dulu, kita coba pasang. Kalau makin mic rambut jadi aneh guys. Nah. Kita pasang. Dan seperti ini guys. Jadi ini tuh ditutupi gitu. Ya pokoknya ini ditutupin seperti ini. Terus ini kayak bando ya. Ini tapi pakainya bukan ke atas guys. Pakainya bukan gini, tapi begini. Jadi gini nih miring. Kalau kalian pasang seperti ini. Ini kalian ke atasin, masukin. Tuh guys. Bentar ya. Oke, jadi seperti ini ya. Lalu selanjutnya kita ke tripod. Nah, di sini ada tripodnya seperti ini. Nah, kalian lihat sendiri. Jadi tuh ini tuh sebenarnya kebanyakan yang kayak seperti ini tuh harganya mahal guys. Cuma ini entah kenapa murah. Mungkin karena emang wajar, seharusnya segini tuh murah guys. Dan harganya cuma 8.000 aja guys. Dan jadi tuh mic-nya itu 8.000. Ini juga 8.000 guys. Bayangin, murah banget kan. Di satu toko doang lagi. Nama tokonya itu adalah Amao Shop guys. Buat kalian yang pengen beli sekarang di Shopee guys. Kalian cari tokonya Amao Shop. Kalian cari mic clip on bando dan juga tripod guys. Jadi ini seperti ini. Ini juga bisa buat dipegang seperti ini. Oke, lanjut aja. Oke, maaf tadi berisik. Oke, langsung aja guys. Jadi pertama di sini ada. Jadi di sini tuh sebenarnya tuh ini nggak bisa diputar sama sekali guys. Jadi ini tuh diputar, kenapa bisa? Karena ini tuh buat dimasukin ke dalam ini aja guys. Jadi ini tuh bisa diputar karena dimasukin. Habis itu pas sudah rapat, kita udah nggak bisa putar-putar lagi ke kiri ya. Kalau ke kanan masih bisa, tapi kalau ke kiri udah nggak bisa. Dan selanjutnya ini tuh bentuknya tuh keren banget, kayak seperti ini, warnanya hitam, terus ada garis-garisnya, kalian lihat sendiri tuh garis-garis. Nah ini bisa dibuka sampai segini guys, dibukanya terlalu jauh banget ya. Ini bisa buat naruh HP, buat ngerekam video. Gimana kalau kita coba dulu ya? Oke, jadi ini udah dipasang guys, ini udah berhasil ya. Jadi ini kalau di gini itu, jadi kalian bisa taruh seperti ini. Tuh, jadi ya lurus miring. Jadi lurus begini. Keren dah. Terus ini kalau dilipat jadi seperti ini. Jadi kayak gini bisa diangkat juga. Ya pokoknya harganya cuma murah 8.000-an aja guys. Dan kalian jangan lupa beli karena harganya cuma 8.000-an aja. Ya pokoknya buat kalian yang pengen beli, ingat aja guys, di Shopee, di toko Amao Shop. Ya pokoknya keren banget dari situ tokonya. Oke, kalau gitu segini aja mungkin unboxingnya. Terima kasih telah menonton video ini. Jangan lupa like, share, komen, and subscribe.
Terima kasih.